Bonjour à toutes et à tous, mon nom est François Parlant et aujourd'hui je vous montre comment calculer sans doublon le nombre d'éléments d'une liste, c'est-à-dire seulement les éléments distincts, les éléments uniques. Attention, les formules que je vais utiliser ont été mises en place dans Excel à partir de 2019 et je ne sais même pas si c'est dans la version 2019 qu'on les trouve. Je vous invite donc à vérifier que vous avez bien une version 365, c'est-à-dire qui chaque mois a les nouvelles formules de manière à ce que cela fonctionne sur votre Excel. C'est parti! Il existe donc dans les nouvelles versions de Excel des formules qu'on appelle dynamiques, comme par exemple la formule unique, et lorsqu'on sélectionne une zone, qu'on appuie sur Entrée, cela vous affiche les éléments uniques de cette zone. Ici, nous avons bien les éléments sans la répétition de fraises. Vous noterez que dans ces nouvelles formules, si je me mets sur les lignes 2, 3, 4, etc., ici, dans la barre de formule, c'est grisé, je ne peux pas modifier la formule. Je dois me mettre sur la première ligne pour modifier toute la zone et la formule qui correspond. Ici, par exemple, remarquez que kiwi, banane, cerise et fraise sont dans le même ordre que les données de ma liste. Si j'ai envie de les mettre par ordre alphabétique, je peux utiliser la formule trier et sans rien mettre d'autre à part fermer la parenthèse, je vais avoir l'ordre des éléments qui va être par ordre alphabétique. Enfin, si ce qui m'intéresse, ce n'est pas juste de changer l'ordre, mais de compter les éléments, à la place de trier, je peux utiliser la bonne vieille formule nbval, j'appuie sur Entrée, et maintenant je n'ai plus la liste qui s'affiche, mais le compte des éléments qu'il y a dans cette liste. Et j'ai donc bien 4 produits distincts, sans doublon, uniques. Il est possible d'aller encore plus loin en ne comptant pas juste les éléments uniques d'une liste, mais les binômes, c'est-à-dire les relations entre deux colonnes. Par exemple ici, j'ai des dates et des marchés, mais certains apparaissent plusieurs fois, je ne veux compter qu'une seule fois à la même date dans la même ville. Il est possible de taper ici la formule unique, je prends donc ma formule, et à l'intérieur ce que je vais faire, c'est que je vais prendre la partie des dates, je vais mettre un petit « et » de la concaténation, et je vais mettre mes marchés. J'appuie sur Entrée, ça me donne des chiffres un peu bizarres pour les dates, mais en tout cas, ça me donne le nombre de binômes uniques, en tout cas, les binômes uniques eux-mêmes. Je n'ai plus qu'à utiliser mon nbval, comme on l'a fait tout à l'heure, pour avoir le nombre de binômes uniques entre des dates et des villes.